tay. Magpakaayaw ka. Dason hindi ka na mag-inom kag magsigarilyo. Kay bad na. Anak. Daw nahuya ako. Ikaw pa naman nga, hindi ko bata. Kaga may diferensya sa lawas. Amo pang makabulig-gali sa amo ni nanay mo. Maayong adlaw mga ka-NYGC. Ari naman kami para magpabati sa inyo sa isa naman ka istorya nga napun-an sang leksyon, pagtulunan kag inspirasyon. Isaysay kay Kuya Hil. Ginadala sa inyo sang NYGC Naisyaga Channel Blind Drama. Isaysay kay Kuya Hil. Kaupod kay Kuya Hil Andan. Dirigid lamang sa 106.9 ASFM, The Community Radio. Mga kabyanan, yari na ang atong drama diri sa atong palatuntunan. Isaysay kay Kuya Hil. Sa kasaysayan, si Buboy. Guyang! Guyang! Dali di planay, Guyang! Inano klase asawa niya daw, tanga ni klase asawa niya. Hoy! Guyang! Ay, wala di tawo? Tay! Bo, para ng lampaod niya nga bata, oh. Wala di si nanay, tay. Di nang iloy mo? Kakuan, nangita bito sang kwarta tay para may bakal bugas. Wala di bugas tay. Huh! Huy! Man Boboy! Kay kun mapuslan ko lang kuntani ikaw. Hindi ini mag-amo ng pangabuhi namon sang iloy mo. Ha? Kung ako si mo maglayas ka diri. Ikaw din ang padala-dala sang hindi amos pang panimalay ta. Ha? Boboy! Tay! Kagoy, hindi mo ko matatay-tatay, ha? Kaya hindi mo ko amay. Ha? Bata ka sang iloy mo sa iba niya lalaki. Tay! Bata kuno-kunit ni nanay sa iban nga lalaki. Tingala ko man. Akong tragay ko ni tatay kayo. Wala labot nga. Bata ko ni nanay sa iban nga lalaki. May diferensya pa ako. Nga kapintas gid sang kapalaran haw. Nga haw. Mapuli ko sa balay. Total, damo naman ko sang nakuha ng mga kahoy. Bisa na bodlayan ako maglakat, tungod ipiang ako kag buktot pa. Sige lang Ang importante nga mapakita ko sa ila, nga mapuslan ko nila. Bahala na mapauli na ko.
kusbalay. Manin ang bata mo nga buktot ngayon nga wala pulos. Ha? Palayasay na dire. Be, nag-aaway si nanay kag tatay. Hoy, kung hindi mo na lima palayas, akong mapalayas sa iya. Kag kung hindi pagid siya maglayas, ako malayas. Kabati ka, Guyang. Kabati ka. Kontragid ko kayo ni tatay. Ato na siya, naglakat, masaka kusbalay. Nay. Anak. Kadamos ang labhag mo. Gagpulang kuya mo. Ginsumbag ka bala kagindapal ni tatay. Anak, Gwen. May pangabay kuntanya ako sa imo, anak. Ha? Ano na, nay? Kung masarangan malang ni Buboy, tumanon niya na. Anong ipangabay mo, nay? Anak, patawara ako, ha? Nay? Tani, maghalin ka na lang diri. Nay? Anak, ikaw lang perming ginhalin na namon eh. Kung may mo, maglayas ka diri, anak. Maghalin ka diri. Nay? Tilawon si Buboy si mo, nay. Anak, kaya kung kaugalingon ko, ang hindi ko lang siguro makaya kung makita ko nga kastiguhon ka ni tatay mo. Nay? Hoy, ari ka naman, de! Nay, ara si tatay, nay. Nagsiling nagig ko sa imo, ha? Nga maglakat ka. Kag hindi ka na magbalik-balik, de. Tay. Man katigagad sa ulo mo. Tay, maluoy ka, tay. Tay! Agay. Kasakit ang kalawasan ko ba? Nataman ko kastigo ni tatay. Di na ko ni makadto. Isa din ako makadto. Boboy! Salamat, sir. Ay, hindi ka na magpasalamat. Wala ka pa gani nagkasugod obra. Sir. Ay, oo, gali. Si Urbano. May ipakilala ko si mo nga si Urbano. Ara siya sa kusina. Ikaw ang janitor. Kag si Urbano naman ang kapanghugas pinggan, ha? Ay, pareho bala ka mga duwa. Sir? Amo na ni si Boboy. Hala, pareho kami nga duwa nga buktot. Pareho kami nga buktot nga duwa. Abi mo ba na, Boboy? Alip-alipay ko. Alip-alipay ko tungod. Ana na amigo. Ana kumigo. Ang alan, Boboy. Amo man ako, Urbano. Malipayon man ko nga nakilala ko ikaw. Abi mo. Anak ko niya ko chuldo. Alangga-langga ko manager.
At apadala gani ko kwarta sa akong pamilya. Be, ha? Uy, matuod ka. Ikaw, anak ko man sweldo mo, di bala? Awala ka tagi mo pamilyaw? Wala pa. Tuod no? Testingan ko, abi. Mapadala ko kay nanay. Ay, bisan tuod mga buktot kami. Pero, lag kong ginatag sa amon, labi na gid ang mga customer nga mga mabuot. Ginatipan kami. Ay, si Urbano, ginatagaan sang suki niya. Kagakuman, samtang nagapanilhig ako kung kaisa, may nagaduhol dayon sa akon, bisan wala kami gapangayo. Ano habituod no? Kung tistingan ko no? Guyang! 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 Ang bulong ko! Wala na kita sa nagbakal, Bolong Pedro. Ha? Hindi ano gali ni mapatay na lang gali ko sini. Hindi pa kuya ready mapatay Guyang. Daw kadamo sa mga pagkaon das lamisa. Din ka, ha? Din ka nangawat kwarta? May kirido ka? Ha, Guyang? May kirido ka? Wala. Ote, din ka magaling ng kwarta nga may kwarta ka. Ginpadala ini. Padala? Sino nagpadala? Si Boboy. Ano? Ang buktot? Guyang! Kalain sa ubo ko! Guyang! Dok? Kamusta na, Dok? Mister, kumpletuhan mo lang mga bulong ngayon niya. Kinanglan niya, hindi ka kita kalipat sa pag-inom sini. And then, kung may panahon ni ka, kinanglan nung magpa-check up. Wala kami sang kwarta, Dok. Hindi ka magkabalaka, bayad na ini. Ari ng mga resita nga iban, ho. Mrs., ubasan magiging ni pamakal, ha? Tay. Boboy? Tay. Akong nagpa-hospital sa imo. Naluoy ko kay nanay. Kinangayo si nanay bulig sa akon. Boboy, Kakwan, hindi ka magkawiya. Ginakabig ko man ikaw nga amay ko, tay. Tay, magpakaayaw ka. Dason hindi ka na mag-inom kag magsigarilyo. Kay bad na. Anak, daw nahuya ako. Ikaw pa naman nga, hindi ko bata. Kaga, may diferensya sa lawas. Amo pang makabulig-gali sa amo ni nanay mo. Anak, daw mahuya ko sa kaugalingon ko. Hindi ko maghibi, pero hindi ko ungod. Natandog ng balatsagon ko, anak. Patawara ko, Patawara ko, anak. Tay,
Palangga ko ka mo ni nanay. Bisan hindi ko ikaw amay. Tay, may nakilala ko bala dito sa akong ginabrahan. Anong obra mo, anak? Janitor sa isa ka restaurant. Dasun, kadamo sa nagapangatag sa amon tips, mga customer. Tay, may buktot man bala nga manughugas dito. Ha? So, tay, si Urbano iyang ngalan. Ano? Mga kabyanan, naayo si Pedro sa iya sakit. Kagintindugan ni Pedro ang iya pagkaamay bisan hindi iya anak si Buboy. Kagadamog gid sa natunan si Pedro sa iya kabuhi. Gindola iyang iya bisyo. Kaginhambal gid sa iya kaugalingon nga hindi na siya mag-underestimate sa mga tao nga iya nakitaan. Kasubong bala ni Buboy. Si Buboy isa ka may diferensya. Nga iya man ginsikway kag wala iya ginbaton. Apang sa tion sa iya pagmasakit, si Buboy ang alagyan nga makamuklat siya sa kamatuoran. Magbalik sa tubangan sang Dios kag magtuon sa pagpalangga sa iya palibot. Madamo gid nga salamat sa inyong pagpamati sa atong drama nga atong gintiguluhan. Si Buboy, diri sa atong kasaysayan, isaysay kay Kuya Hil. Direksyon sa 106.9 ESFM Community Radio.